Jotono phung kaham, gangla swnamwi tongo, gangla bazar khlai chanai, athuk kwran rwinai, sukubaro twi phaimani munwi thangbaikha, paper o khachorwi fridge o dajak hwnkha hwnkhe ba, haikheno ani video no paithak jora twi nai tongdi. Lajakha mama? Mamu? Oh, mama. Tangwi do ang mai thangna. Bachakha. Hei, mama? Bachakha. Tongo do. Ang thokjakha. Berma masa chikon sana rwi rwkha. Kotorno rwkhe khanai se, tei se mui bo kwkha. Hinkhe berman bo puthini ya diba. Abagwi ang chikon sana nai rwkha. Kati tongwi se tharuk bai no use khaio ang. Eko miyani mai. O, mo khe tai tak songmani phungni, phungo songmani, mo khe miyani mai. Mai kwchang muthungwi rwkha. Miya phuru toktwi bazar tiksa tongo koraio. Mo bangla. Dol rok norok bwta kisa mwngsa mwngsa khe cha. Mane aswk mwngsa ya ta, mane belai mwngsa khe khao bangla khe. Pura 18,000 thangwi kha tini ani bangla bazar. Mama khe iko rokojak ko, nanai kwrwi kho bono. Ang mui songwi aswk nai mangla. Tonga do rokowi mama? Ha? Iko kari kha. Olo bere sinai ta. Songwi paikha mai mui. Tabuk hinkhe sapan bai yak sugwi tongo. Tangwi hinmalai ani mama no bangkha hinkhe bo. Eko moso tangjak hinkhe bwsak rok yokjak bainai, abagwi sapan bai yak sugwi tongo poriskar khlaiwi. Hinkhe ani mama bachamani balokjak, bobo haino kok rok sawi tongkha, naphaiya rok hinwi da. Yang bare o tao habwinai ani mogodam kaijak, ewi chabai sukha erwi. Haikheno achailiya swkang, eko chokmara bwchlwi kaima bo achailiya. Eko tabuk gunda rok aspas khai tisa baigrana, gunda rok tisa baiwi eko ri rok thamongnai ang. Abo se gunda tisanai, tisa mala mamani bokhorogo se bini kobong kolok nangwi thangkha bokhorogo. Aboni kala kabliya ani mama akol kaham se kaiya aswk bui hai khe hor rogo kaiya. Ang ma thuya rok wngya, ma thugo. Bui bo sao, hwnkhe bini jethi song bo haino sao kabya nawi tonmani hamo kabya rokno hwnkhe hinkhe haino chwrai rok bo baksa tong bwle niko nakha hinkhe bui bai thangya rok kabya diba hinkhe ani mama hai wngya. Kabya borok kaham se, je phano soio thango. Hampui bukhna mamani bini papa. Mumai kwchak wngwi tongkha, kwchak wngwi. Aswk khe thwi nungwi tongkha ta horo. Sukubaro paitwi phima se tormani gunda, gunda. Ama, basa sidi, basa sidi. Phaidi, tubudi tos, charge rwlainani, horo hinkhe chwng haino haino ang phiyoknaimo. Mamano khenta saka achuk rwi kwlangwi se ang ri kisi lamwi ma rwi sio nokhla o. Eko haino thwngwi tongo camera naisingwi nai. Ang bono video chagwi kwlang thangjak bwla. Haino kok sawi nai. Guys, mai chagana tabuk gangla bazar khlaijak athuk rwgwi nai. Chaini gana thothoka. Thoka thoka. Mai chai nangna. Pura gangla bazar thangsuka khaya. Yang mama bachajak bangwi se mai salai ma tongsu. Chai maya khumano. Chai maya khumkhe. Ang mama dada no thok thok thok. Thok da. Thok ya. Thoya khe bai khe mai mai rang sa pai kha. Ai, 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 baba. Isman khaya pa, tin gang lama thok sukha. Mama. Hey. Ya na hane. Guys, tabuk hinkhe mai chabai srasa rest khlaiwi beraina hinwi thangwi tongo bachai song nogo. Hinkhe boni waksa bo naitwi khai beraina hinwi thangwi tongo chwng mama bai masaknwi. Achai bikha den taroi. Lubiya ro achai bikha. Omo khe tamo? Tam thabo. Ei muitu khai. Sora da? Oh. Masi wak adar nanai tongkha, iko bini waksa rok. Pura thas thas se je waksa nangnai contact khaidi ang bai. Basi ni aro koita kakhamu basi sala? 13 ta da 12 ta? Ha? Kok bujiya. 12 ta pho. Waksa taja taja wng tongo. Je waksa nangnai ang bai contact wngdi. Hwnkhe ang bai contact wngkhe mannai. Iko. Adar rok thas thas khe chao. Bwmano khe rwya kho da basi. Borokno salni koibar rwba? Bui cha thani aro kesek kesek khe tokla masa. Changphur, bwrwi tongo, chwla bo tongo. Je nangnai, sabai di.